maksud maulid Nabi ini juga dipun wastani perkara ingkang sunnah hasanah berasal dari bid'ah ingkang hasanah. Amin Allahumma amin. Jadi tentang kitab Fathul Muin, kitab I'anatul Talibin niku dipun ceritakan Pak Bu. Dipun ceritakan tentang kedahsyatan peringatan Maulid Nabi. Jadi tentang Syekh Abu Bakar Syatto menika maha guru ulama-ulama Nusantara sedaya niku saking Syekh Abu Bakar Syatto. Syekh Abu Bakar Syatto niki mensyarahi kitab Fathul Muin. Dan beliau menceritakan salah satu dari cerita tentang berkah itu Maulid Nabi. Berkah itu dari cerita di zaman Khalifah Malik bin Marwan. Di anak bosan itu waktu. Jadi bocah anu gagah ceritanya bocah itu. Bocah gagah senang ini tuh bukan cara. Mungkin cara sikit bukan ninja kok. Bukan ninja apa ninja ya. Bukan zebra, pokoknya bukan cara. Artinya sing jenenge jalan itu adalah tunggangan yang bergengsi. Waktu itu, dan bocah nom niki wis gede dhuwur ganteng putih senengane nunggang jalan. Dan suatu ketika niku agi termapas. Carane niki boten saged dikendalikan. Boten saged dipun kendalikan. Wis dadi orang sing kendalikan sama sekali. Akhirnya jalan ini melayu Badrepor. Melayu Badrepor dan itu melayunya arah pintu gerbang kerajaan. Loh karena saking Badre niku nang hari pintu kerajaan niku enten anake Khalifah Malik bin Marwan. Intine jalan niki ora bisa dirim, akhirnya nabrak anake Khalifah, anake raja. Anake mati di tempat. Anake mati di tempat. Bocah nom niki saking bedine. Bayangaken jenengan nabrak anake presiden. Jenengan nabrak anake raja. Aku bocah nom niki saking gede. Diboleh nang hari prajurit ketemu bocah nom. Kemudian bocah nom niki pas lagi digeret nang hari penjaga niku bocah nom niki ngrendek. In khallasani Allahu min hadhihi al-waqi'ah a'malu walimatan astaghfiru fiha maulidan nabi. Niki ngrendek wong niki bocah nom niki. Ini tentang kitab yang al-Talibin. Nek Gusti Allah menyelamatkan saya dari tragedi ini, saya akan mengadakan acara Maulid Nabi. Saya akan memberi makan, saya makan, dan saya akan astaqri'u fiha maulidan nabi. Saya akan membaca ya maulid itu, Maulid Al-Barzanji, Maulid At-Tibai dan lain seterusnya. Saya akan membaca Maulid Nabi. Niki bocah niki ngerti kados niki hari mana. Apabila teman-teman ketemu kali Khalifah Malik bin Marwan. Setelah bertemu Khalifah Malik bin Marwan, otomatis anaknya mati, ditabrak nang bocah nom iye, otomatis emosi, kesu. Tapi terus dalam bocah ini ku pertama kesu. Suwe-suwe Khalifah ini malah guyu. Khalifah ini guyu terus akhirnya Khalifah ini tanggal. Kamu jimun anta. Kowe dukun ya? Jadi bisa nggak banyak orang masuk. Jadi kalau kembali ke orang ini nyangka bocah niku dukun. Oh dukun ya? Boten, saya bocah niku. Lah terus apa sih arah jero atimu sampai bisa merubah nyong sing mau kesu sing dadi orang kesu? Maunya kesu banget, tapi kenapa sih kita orang bisa kesu? Jadi Malik ya. Saya memang terletak di dalam hati dari tadi ketika perlu digeret bau wahai Khalifah. Saya ngerti ketika saya selamat dari tragedi mimpi, pastinya kan hukuman saya dipacu. Ketika saya selamat, maka nanti saya akan mengadakan acara Maulid Nabi dan saya akan membaca Maulid Nabi mengundang orang-orang semua. Oh ternyata itu rahasianya yang orang bisa kesukaan boleh ya. Ya wis akhirnya sekarang kamu saya bebaskan dan kamu saya beri 1.000 dinar. Diberi duit 1.000 dinar oleh Pak Malik bin Marwan. 1.000 dinar ini cara sih ini 4 miliar. Diberi 4 miliar untuk hujan. Nah akhirnya bocah nom ini kita menang. Esah saking
Hadapanipun Khalifah Malik bin Marwan membawa uang sebesar 1000 dinar, akhirnya mengadakan maulid Nabi. Jadi bocah ini saking bingung ya. Nek yang selamat ya Allah, nek yang selamat itu anak-anak maulid kudutan lah, anak-anak kudutan berproteksi dikit, akhirnya dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah ditambahi rezeki kengken mengadakan maulid Nabi. Nah, ini cerita-cerita saking para ulama-ulama zaman riyin terkait peringatan maulid Nabi. Artinya peringatan maulid Nabi ini pasti dipicu oleh kecintaan kita kepada kanjeng Nabi. Dan kecintaan kita kepada kanjeng Nabi ini adalah tolak ukur keimanan kula kali panjenengan. Karena kanjeng Nabi piyambak ketika akan layu minu ahadukum, kalian belum beriman. Hatta aku nahab ilaihi, sampai aku menjadi orang yang paling dia cintai. Jadi perlu kali panjenengan sebagai umat kanjeng Nabi tentu mengekspresikan kecintaan kita kepada kanjeng Nabi, memperingati kelahiran kanjeng Nabi niku dengan berbagai macam ekspresi. Selagi ekspresi niku halal niku pernah menang mawon. Ampun sampai ekspresi niku ekspresi sing haram. Lah niki boten paham. Jadi wong seneng niku ekspresinya bener-bener dipaku nggih. Nek karwane jenengan nek seneng ekspresinya nopo? Jadi kadang ana wong seneng ekspresinya ya ngopi, terus di nang teras, kudu lintingan, karo manjat sawah. Seneng makan terus. Ekspresi kesenangannya ada sini. Jadi nek seneng banget, uli apa nih, langsung kayak kopi memberitan, langsung di nang teras, langsung linting, langsung kudu kerja. Langsung nikmat teman. Ekspresi senang. Anak mau sih ekspresi itu saking senengnya anaknya lulus, anaknya diterima anak Astra, misalkan saking senengnya alhamdulillah turun, ya. Saking alhamdulillah turun. Dia ekspresi seneng niku macam-macam. Si paling penting seneng niku aja sampai ngantepi wong, dan niku paling parah. Ekspresi seneng saking senengnya dengan ngantepi wong, ya. Jadi ekspresi niki betul-betul bebas yang pulau kali panjenengan mengekspresikan kebahagiaan, termasuk mengekspresikan kebahagiaan maulid kanjeng Nabi. Ana sing kalau berkat, ana sing kalau mundung, ana sing kalau perbaiki pocong, ana sing ora. Ekspresine kebahagiaan menyambut hari kelahiran ibu kanjeng Nabi. Sing intine pun sedaya tujuanipun kula kali panjenengan adalah mengekspresikan kecintaan kita kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagaimana ekspresi istrinya kanjeng Nabi ketika menceritakan kanjeng Nabi di hadapan beliau, saking bunganya asal kanjeng Nabi, Siti Khadijah, Siti Aisyah ini membuat syair untuk beliau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Imam Busairi niku damel burdah, sedurunge imamnya mesinten niku damel qasidah kata kanjeng Nabi, Siti Khadijah, Siti Aisyah sudah membuat qasidah terlebih dahulu. Jadi puji-puji kanjeng Nabi ini pun jadi sunai zaman kanjeng Nabi. Ya mungkin kali dengan orang bisa bahasa Arab, setidaknya kalau bahasa Jawa. Mesti kanjeng Nabi lahir ono ing Mekah. Cerita sejarah kanjeng Nabi nganggo bahasa Jawa. Nah zaman Siti Khadijah yang nganggo bahasa Arab Pak. Siti Khadijah ketika akan mampu walau annali fi kulli yaumin wa lailatin bisa Sulaiman wa mulkan akasira lana sawiyat indi إذا لم تكن عيني لوجهك ناظرا. Niki jere Siti Khadijah. Artinya nopo Pak? Artinya niku Siti Khadijah, seandainya saya mempunyai kekuasaannya Nabi Sulaiman, punya kerajaannya Nabi Sulaiman dan raja-raja Kisra,
setiap harinya saya punya kekuasaan seperti itu, sama sekali tidak sebanding walaupun sesayap serata. Ketika saya tidak bisa menatap wajah baginda, ketika kulo boten saged ningali Kanjeng Nabi, boten niku. Semua niku boten sebanding dengan nopo, dengan memandang Kanjeng Nabi, memandang wajah Kanjeng Nabi. Begitupun Siti Aisyah niku boten purun kalah. Boten purun kalah juga damel syair kagem Kanjeng Nabi. Damel puji-pujian kagem Kanjeng Nabi. Walau alimu fi misra awsafa khadi lama badalu fi sawmi Yusuf min naqdi dawa'i Zulaikha lamra'ayna jabinahu la atharna fi qat'il qulubi wa dunal aidi. Siti Aisyah pun boten purun kalah. Seandainya orang-orang Mesir itu tahu bagaimana bentuk pipinya Kanjeng Nabi, maka mereka akan melupakan kegantengannya Nabi Yusuf. Dawa'i Zulaikha law ra'ayna jabinahu, apalagi perempuan-perempuan yang bersama Siti Zulaikha, seandainya mereka melihat keindahan beningnya Kanjeng Nabi, bukan hanya jari yang mereka potong, tapi hati yang mereka iris-iris. Jadi kemudian wong wadon niku weruh Nabi Yusuf niku ngantek ngirisi driji mboten rasa. Lho nek wong wadon niku weruh Kanjeng Nabi ngirisi ati mboten rasa. Mboten namung driji. Lan iki baru perlu kalah Siti Aisyah. Jadi puji-puji Kanjeng Nabi. Jadi puji-pujian datang Kanjeng Nabi niki sampun dados sunnahipun para sahabat, bahkan ketika-pun para ulama sampun dados sunnah iqrariyah. Sunnah yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tapi tidak diingkari oleh Kanjeng Nabi dan didukung oleh Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi mungkin ada penyair-penyair, salah satunya Sayyidina Hasan bin Thabit. Beliau adalah penyairnya Kanjeng Nabi, yang mana beliau juga selalu muji-muji Kanjeng Nabi kali puji-pujian untuk Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi ketika dipuji oleh para sahabat, Kanjeng Nabi tidak menolak pujian tersebut. Karena tidak menolak berarti artinya niki adalah sunnah iqrariyah yang sudah ditetapkan oleh Kanjeng Nabi. Sami kados adzan, Pak. Kanjeng Nabi niku mboten nate adzan. Kanjeng Nabi mboten nate adzan. Kanjeng Nabi juga mboten nate perintah adzan. Artinya qauliyah sanes, fi'liyah sanes adzan niku. Tapi adzan niki adalah sunnah iqrariyah. Para sahabat bingung, mulai rame sing mlebu Islam, akhirnya arep ngundang boleh sholat ini ngangge nopo. Ana sing usul nganggo lonceng, ana sing usul nganggo trompet kok kaya wong perang, lonceng kaya apa kan. Akhirnya bingung. Terus ada salah satu sahabat niku ngimpi ketemu wong nganggo klambi putih, wajah bersih. Sing ten mriku teng ngimpi niku wong niki mulangi lafal-lafal adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah terus. Disuarakan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula mimpi ngeten-ngeten niki menawi dijadikan sebagai panggilan untuk adzan untuk sholat. Nggih, ora apa-apa. Ketika Kanjeng Nabi akhirnya jadilah adzan niku menjadi sunnah yang berjalan sampai sekarang. Adapun sing nambahi as-shalatu khairum minan naum niku sanes ngimpi, sanes dawuh Kanjeng Nabi, tapi sing nambahi niku Sayyidina Bilal bin Rabah. Nambahi kiatok nang Kanjeng Nabi boten ditukani, boten disalahkan. Berjalan sampai sekarang. Nah, jadi adzan ini sumbernya adalah sunnah iqrariyah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang bulannya termasuk perbuatan para sahabat, perilaku para sahabat sing boten dipun salahaken dhateng Kanjeng Nabi niki pun menjadi sunnatus sahabat, sunnatul khulafa, sunnah para khalifah-khalifahipun Kanjeng Nabi. Para bapak, para ibu kakak sahabat ini dipujikan nggih.
Mungkin kalau kali panjang saya sakit keberkahan mau dinikmati oleh Tuhan.